Moran te ünmei wangpeng 2026 June le tarik 14 tiapu ngaolan üwangpa me, Zeliangrong Youth Front lan-e ipu a, Assam me ngohpu Kukilan jiapoi, yeje kema Manipur mepu, yeje kema Nagaland mepu, Zeliangrong nyoijing kahmük te iman yepeilak jingne sheyangki, ya yephalak jingne sheyangki, hangne she kema Kukilan te Zeliangrong kahtalan yonge mongmenge, pangnyuhalan hüke mongmeng ngohnang, hüme jam no, Kukilan peiyange tüome yakyupu, teishat teimatpu ngai kema, Zeliangrong Youth Front lan-e ipa iman-e tüote risk ya yoklak. Tüo jingne she, Kuki kahtalan te, iman te ken teipu ne, yeje kema, te lapu minta ngai kene, yengai hupu jingne she, Zeliangrong Youth Front lan-e, hüke tampu ngenang. Ünepa jam, Zeliangrong Youth Front lan-e, iman kahtalan temu, Zeliangrong kahtalan temu ipu a, lo yoiyak me iya, ngaokeng a yoiyak me iyahlak jingne sheyangki. Tüo meaning a, kahta te shat tematpu, police lan-e shatlak, teman public lan-e shatlak issue, toilakpu issue. Toilakpu ngaokeng phei shupu kih-e, toiklak, ngaokeng kaiye, shatlakpu ngaokeng phei shupu kih shatklak, tüo jingne she, ngaokeng yoiyak me yeyahlak jingne she, Zeliangrong iman kahtalan teo hüke a, tei ngao i tampu hüke ngenang. Ni shepupa me, Zeliang Student Union lan-e ipu a, Naga kahta, Zeliang kahta, wok tengoi she Kukilan-e phoyange jam no hüke a, yak te shayange püm tangta te ke mat te toipu jingne she, Zelianglan yonge, tüote condemn ne mengke sheyange, concern authority, sokalilan te, tüo aoyin-a yakyu toipu, tüolan te sajai khakshu phalak jingne she iman-e hüke demand ne mengyangki. Ünepa jam, Angami Student Union lan no, yonge condemn ne mengyangki sheyange jam no, aoyin-e, tüo kahta wok toipu te involve ne meng ngohnangki tüopa case me, tüolan te khakshu a, sajai phalak jingne she, iman-o ke demand ne mengyangki shepu ke shingne tamnang. Lüm shepupa me Lotha Student Union hüyange jam no Lotha Organization, Lotha Youth Hoho lan-e, Assam lan-e iman kahmük, iman Assam a Assam jing üja she ünepa jam, Lothalan-a Lotha kahmük üja she petpu nyoi. Tüo nyoi me, Assam kahtalan, Assam police lan nyeiye kempu jingne she, nyei ongpu jingne she, üno teman tüo nyoi te ta angkümpa no, iman-e takem tayong she tenpu ngaipu jingne she, Lotha kahtalan-e, hüke nangke she iwante, Deputy Chief Minister Y Patton-e ipu a, officially, i tangtepa kih-u ngaolan-a manpei she iyangki, hüyange jam no, iye, sipai shonyange, tüome, verify ne menglak jinang, tüome, Assam Police yepokpu ya pokpu. Üno iman-a teman kemne i tampu ya tampu, tüote tokhei leilak jingne i kahta sholak jinang. Üme, tüome, teman jing Deputy Chief Minister Y Patton ipu a, tüo disputed nyoi, tüo petpu nyoi, tüo nyoi me, hanghipa ngailak-e, min ngan nang ya, shemelam pen nang ya, tüome ngaipu minerals, tüo toinyu nan ha, Assam sokali, hüyange jam no Naga sokali i, hüke a, 50-50 tamlak jinang, ja ke tang me tamlak she nang. Tüo jingne she, iman-e, teman jing Deputy Chief Minister Y Patton ipu a, tüo nyoi te iye, sipai shonyange, tokhei lek jingne, iye sipai sholak shepu hüke shingne tamnang. Ünyu tripartite talk she iman-e, Central sokali hüyange jam no Naga sokali hüyange Assam sokali, iman shilüm, shotyange, hanghipa toinan, tüo petpu nyoi jing me ngailak-e, tüowa, tang hahlak shinang. Tüo agreement hisap te, tüo agreement kaiye, Naga hüyange Assam pa me, jingmei wangmei yenangpa ke, üjing üja te, üjing üja te pet ngohpu te, tüo agreement kaiye, wüng tamklak she, teman jing Deputy Chief Minister Y Patton ipu hüke shingne tamnang. Peli shepupa me Longkim hüyange jam no Sari she minpu nyoijing ja me tüo healthcare, tüo tawai nok mei yenangpu jingne she, mei function ne yemengpu jingne, tawai lang shai shu pai yetaopu jingne she, tüo me ngohpu kahtalan-e ke-a ngao wün ngaipu ngenang, sheyange jam nyih nyih mong me sokali imante, tüo iman jing, iman division me ngohpu, tüo tawai nok mei ma yeling kema, tüo me mei function ne yemeng kema, iman-e hüke-a chingyang lamkeng te üngwün-e kemlak-e she, democratic agitation tüo iman-e hatüopa yahlak tüopa yaphan te iman-e tailak she ipu hüke shingne tamnang. Nga shepupa me Zunheboto Student Union lan-e tüo tobacco sika hei talap kihpu tüo phoyangki sheyangki, sheyange wante jakke wünyangki sheyangki, hangne she kema, hüke-a office te yahye kema hüke-a ma üjapu, iman hüke misuse ne mengpu ngailak yang she teipu jingne she, on the spot iman-e wün me jakke wünyangki sheyangki, sheyange jam no Naga sokali wangpeng ja jingne hüke tobacco sika talap ponwante, Kohima me ngohpu pheilepalan hüyange Chümoukedima Dimapur me ngohpu pheilepalan ipu-a mok shepa tapon kei iman to lekeng ja shaotan tepa ngao yahpha she iman-e hüke-a request ne mengpu ngenang, hangne she ma mok she pon kema iman-e stock ülang ngohpu tüo yaolak jingne yong shang shilak ünu iman shinyong ünyu yonge loss lak tüo jingne she imante lekeng ja yahhu she Dimapur, Chümoukedima hüyange Kohima me ngohpu pheilepalan-e Naga sokali te wangpeng ja jingne polak she ipu te hüke-a yoppe topu ngenang, ünepa jam TCCI hüyange jam CCCI lan-e ipu-a hangne tüo yemei she unangpa wangpeng ja jingne ponpu permanent wangpeng hüke-a yonge laolinge polak jingne hei heilak japa she iman khong-o hüke tampu hüke shingne tamnang. Wok shepupa me Assam Jorhat she minpu nyoijing me teman Indian Air Force tüo hatpu nyoi me hüke-a hatwante, hatpu te landing shinang, iman hüke-a landing ne mengwante, tüo linpu hüke-a crash ne mengyangki shinang, iman hatpu pa tüo she hatpu kaiye, tüome crash ne menge nyonge ta-a hüke-a accident ne mengpu kaiye, kahta nga te ngoi she liyangki sheyangki, hüyange jam no co-pilot shinang, tüo nyi shepupa, yeppa te jampa ne kempu teman ngao me Hindi min shepu, hei meilak jampa, tüopa-o yong meng mayangki shepu, tüowa June le tarik 13 nyih hüke mayangki shepu hüke shingne tamnang. Nyit shepupa me Union Minister Nitin Gadkari ipu-a India me 100% ethanol phei hanyange yiplak gari linglak shenang, hüme jam ünyu, tüo 100% ethanol-a, tüo hanyange gari kemlak jingne she, gari company lan to ngaoyangki sheyangki, Toyota hüyange jam ünyu Hyundai hüyange MG she minpu tüo company lüm to ngaoyangki sheyangki. Hangne ma tüo 100% ethanol phei tüo gari linglak jingne tüo hisap te, tüopa ai me hüke linge lahlak jingne she company lan to yangki sheyangki. Hüwante company ipu-a lekeng ja nyi mong me tüowa linge wanglak she company lan to hüke janyangki she, ünepa jam ünyu imanpa me teman moilante hüke meilak jingne. Tat shepupa me Bangalore ngohpu üte shempalan ipu-a Bangalore jing town ma gari-a wangpeng ja me 10% increase ne menglak shinang, 10% jalon ngainang shinang. Hüyange jam ünyu kahtapa 4%, hüke-a 3% half, 3.5%, hüke-a wangpeng te increase ne menglak shinang. Kahta phei shinyei she garipa hüke leppu ja me kahta pelipu kema gari pen hüke-a jalon ne ngai weang she wangpeng te hüke jalon nangki she Bangalore ngohpulan-e iman traffic hattepu jingne she, lamjong hatpu jingne she gari phongpu-a hüke hatpu jingne she iman üte shempalan hüke ngenang. tiapu ngao halan.